Сен мен дебен түкінті телеғалиға әчінір эфирті таңчын өдірі нерәділді программ сөйтті күл жақын әржін Светлана ендір мана ғырсты. Халимғасы есін әділ ақуысы цук әрәсән тоқма қөйедін болына ямадыны қайқылды ұрылшына. Волгоград балқсур дал ғары предприятим өт болын селәна әді тавыр ғардашыныр әрәсән қөрін регион мұдасы әвірі малмудан авчы еріф. Иімі керек өлдіверміт орнутықтан болыны ғазадыны ордуытты кергілджақы Халимгин әді тавриге олынла танилдулықты 2 чынырдагеже таңчын толғачы Бату Хасиков темгілі. Би болын Едина Россия партин әлчінер агропромышленный комплекс орнуткин экономикин сәнер дергілджақы отрасылгеже тол жанавидын. Энуге дөңінхін төлі партия әресен село төсіп күсә жана, энуна күтсілін селяны ғазыр дергілуғын геже толғачы темгілі. Халимықты вице-премьер Дмитрий Трапезник Кавин седверер ведомств дунды үйлдік штаб бүрдәжі региона АПКан экономикин болны зөві күтсәліғына шинжілті давылыққымын. Декат болғыла халымық икі сұрғулын улдыры үйлджіғы тоқмамалы үскіліғына цутылын көділжіне. Энуна ирдімчінір тоқмамалы үскіліғына технолог тусты шын әві арғыз олзылжіне. Отраслин Дельгертин комплексный зура ода селяна Эдлахуна министрин Цолы Цакзуры дачыхы Тимур Сергеевич Гаваев белджене. Мана кюцель халмыкты селяна Эдлахуғы дөңнелігін энуна төлі бидін цук арғы озылхы зөвтәвін гиже таңчын толғачы темгілі. Халмык таңчты асфальта бетон завод экілже көділхімін эншин цага оборудованта мобильный предприятие нек часын ирыкцы зун жерін тон замин холивыр кехмін гиже эвря телеграм каналдан таңчын тосхылтын көлгіна болны халығын Эдлахуна министр Антон Руманов зәңгілі. Бизнес дилгілуғын мана экономикігі эн цага бәділі ирлцюлже үсілті өкімін гиже урдын региона толғачы келісімін. Бидін халимген арғылачынырегі шын токсыны бәділді дөңінхі олзусыны Арғыз күтсәженәведін. Мана ғазрен улысы цук ән тоғытығы олзылжы әвірі тәвцән әңкір таңчын дәлгіртін төлі олзылжына. Әресен арғылашынырын байрын өдірлі юрәжі Бату Хасиков темділіу. Әресен арғылашыныры дорды өзгіні бизнесін әзілжақы орымды орджана. Әдіна кесін кекділмүт әресәді кекдіп кеже бидіні бақымчытағары зарылжана ведінгеже Бату Хасиков темділіу. Гарсан Сарайдын да Вульжанаветін элісті балсынды Байрин кемді әресен циркті көвіт морды. Токсын авиасар мөңкі ғалы мемориальны комплексен өресі арвын зурған бағын аста көвіт церге әңгір ғарчы елцхавы. Төрскан харсачынырығы әлгін садын нәжінірін, йосна олына организацин әлчінір еволыв. Чашына циркшыныр номы умшчы, керікті авиасымо циркілтін сән болтқа геже күтәві. Циркты морджығы көвіт Украинды болжығы шышлың церге операцты ұрылсығы гиджи үрдін әресен президент Владимир Путин зарылсымын. Немір келіқті нөтісті бәғы ұлсегі циркты басы авшко. Одахын Украинасы Эвря Дурар отсын отряд Ирев Урден десантын циркты болны дәне үлдіверті ұрылшы елсын улыс Хорсар үлі Луганскты болны Донецкты давжақы цирге операцты ұрылцы. Дамшылта дәчінірі Эдін Дунды ЭГСін депутат Чимит Жангаев цуғары герерін ирцхавы. Лаганды Халимык үн таңчын газетін зум тауна үнді нередіксін концерт давбы Байрин керек үлдіверті бәрін коллектив болны таңчын артистнер ұрылцы. Дервен дал харду полинчик неля, дервачар, дервачар, ну и давай на генеля, дервачар, дервачар, ну и давай на генеля, дервачар, дервачар, ну и давай на генеля, дервидек, вигас, шалашу, гадеве, дервидек, вигас, шалашу, гадеве. Кесік жүлмедіні рікісті газет мұдын болын журнал мұдын қалысты селяна әгіл ұлсын тұскар бичіг нәді. Кәд болғыла халымық таңчын толғачына дағырар әнжелі асавын халымық келер бичтік журналистнерті сар болғын дөңтсіл мөңгі өгіне. Мадын әнжелі ұда мана газетті чын болыну, мана тегін келгедік сеткілді, байыр-байырта кедік бас сеткілді газетті. Хамгин ихе бичилгна кемде хамгин олар бичилсин Горун районде теми Горун надым кеченаведин дегет төрүн болжо маднуда Октябрын районде ябат Хойрдат Наран ирченаведин Сүйлин район болгагы Целин район болгу дегет Наран ирхте манаудай эндер өдөр ийим байыр кеченаведин ийим нерте мана дуучнерге бешнерге Наран баса ачырыйдын таднеги байрулхар мадын хамдан байрулхар ийгет хамдан байран кегет Бәтсқай кеғаттегі тер төләді мадынегі ән өдір кежіна өдім. Әрі өз әткілесін таңегі өрі жынау, 14 өрін сақты кезе жүгін таңуда
Гемшалтугуга, хагичи ханятнуга, кюндекеллюгону хаду хоцулгуда, кесин кюдлюмшин кезачикин кемтрилюга ючи, кесин уйлкин дутуга ючи, ончин уйрин сакты, кюгут шуғыттаган, илгин саттаган, нинегин сан сайхан бяхетін, оңдет бурхыт, өршақыл хагичи чукта негері жинав. Баринер нәрәтілта концерт бәрін әмтінді Йоста Байыр болып, газетін коллективігі үйірджі елхы газетін үйінлі ол әмтін үйрәві. Байыр тәвәні ентерге, кемшалттыға сәхім кесін өтмішін үзімшті өлжі, ұдан жылды мана қалым таңшан үргілжі, дейікшен үргілжі ентерге бәхі кес, дейі солым бұқташа ол тәгеч бі ері жына. Суқтаған суқы газет манды тазқына ері. Ой, мана бақшуты тен газет керікті басы. Ну, мана, ода мана енді бақшуты ерсен, әді нұмшына, бичіліне, беват тегечі санжынав, мана бақшуты ерсен. Гардевиковин нерте хальмик ику сургулин уютнер цугарасан уйдельтн маргана мюречнер болыв. Бахынастар тиснер еврет олврарн бәрін зенгелігна ивы арғысыла хувалцев. Брифинг рея калмыкен площадка давбы урдни фестивалин урлсачнер бахчудын уйдельтн икі байыр давсына Самара балснасы ирсмен. Бумбин орын бейген ансамбль келін улсин би, цюйкен бейчнер, таушур би, келін улсин би, олн бейчнер, шаркабарка би, бейлджи, негдікчі болны хурдыкчі дэвсинген лауреат нар болсмана. Гардовиковин нерта халимык ика сургулин оркестр келинул синзейскют янзар автопортрет Аркадий Манжиевин уйдавыр наджи еврея янздан сенгисын тоуды орсман. Амулын Кантонова еврея дуғарыны жюрин сеткілі авылчы эстрадын ду соло янзар хордычы орымавсмана декат болықла Амуланга фестивалин гала концерты орылтсман. Уютнырин хавыр түрюна Россия страна возможности президентын платформен уйдалтын төсіп болжана энджели ашлыкчы харғылты орнуткені найын тавын регион мудны ильчынер орылцев едін дунды ДНР-ін болына ЛНР-ін уютныра. Учын челмюдны рексті үйджі йоқы фестиваль бағын аста улсен уйдалтыны халицайна болындамшылтары хувалцылғаны площадка болып. Элісті балсынды Эрин ғұрвын әрдімін адын давықымыны бұрқын бақшын алтын сүмі кезеңгі өрді қалімген батырлық авиас Сергей Джанакерек үлдіпір бұрқын бақшыны түрсіні гегерлісіні Махапанированды қарсыны мана өфтінерін ойуыны бұншы цағы кеже толықдық үрсар ұқчы даулық жына. Кен болуқчығын әвірі әтшілерін сөрджі мүрі үнджі бөкі сөрілджі садғасы қаджі ұрылшы чат жына. Сонен керек үлдіпір ирхын арын өдір хүн сарын хүрін есінділі ұласын модына өрі давықымана. Марғаны болықы ғазырур әвірі болыны олына көлгер күрчі болжына. Автобус мұд сұтлын құрласы ғарчы елқымын. Күн тәтелі қалағачынер, әнігерін бидіні әвірі әне ғарсан төксе жана бидін амырлығына өдірмейден олзы тұстағырда болтын.